To bo Probit Deborma gate kaisa tongo Manoranjan Deborma borok khai anthani obo emne ang simi onek borok no 5,000 টাকা rangna jak baikha nok mane nok katal man sarkar hoite hingga abon tei ang ingko onek o je rang mar nai rabo jogasok khai salaikha hebre phore kai ang media rong thairika hingga media sama bolte media thangi news khai bolte obok khana ei ko dago jino e pore ke boro obok khana ka hingga o dibro ang bo bat a jaga thangai o bat maker tak magaton ang thango phagira hinjagui thanga amborok bai ngo phun khaijagui e pore ka angar thangi dogana tongkha e pore bat maker tong pore ke boro ana nuguri kha angkai ana numa logina 5,000 jak bothor phairong phakya an pore ka ing dogan kono dit langkha bong dolong phun khaike bo er pore khan borok jemon bulai kha yang bai khini khe rom guchi laimani obo tabu kobongoi uthuimia saw hingke ang ebo je ঘটনা মানে ke 11:30 টার সময় 22 তারিখ 2 মাস 2020 abon bagi abo je apro news khaimani hoijan bor biru dongkhana bong baka bisingo gamon bising ego miya khato da jino bu khana ka siari hudal ঘটনা laika nei ingkang to jaga bo sobi mali bas khana sugya ko khobor mansuya ko kini gamon ti ang to rikha pro adino rikhang bo jaga ni telemura thanawo yeso borok eres rok khlai jak borok ni ti kuno samung rok khlai jak borok diko taksa to tito kutam khaijai ko ingkai ingko oro mungya kai ma diblong ni video sarba no thanga thango pore bo saga ang naigan joto kisu joto bansak tabuk sujara nini je omo hai dukhuma mani sak dukhuma mani rok je nang tabuk thui mai angi tong mani rok omo rok ni bukhakti kuno borok ni yak pholong mono udang kha keriku ko ektevan mayang ari je khoros rok thanga ektevan sinia ko gang saka ke tini je Ajit Deborma bujak mani yagulo nung tini buskango suno ringgei je koktuma awai mongrina ne muchung khaba nang tabuk tam rok nai bani ni langmao ang khato tabu borno jese ke bono borno romboi sasti nanani nang ungtu jodi sengte andolan khane bung bagi nor tabuk khe andolon khlaisine jodi omono arrest khlai jage eres khaya gening te haste hapang je tongnai rok no je joto tongkosong tongnai rok no tam kok rok kasana muchung nung je tini omo hai kaisa koktuma thumnai rok no omo hai sak dere mung lama kasui bunani buthanani omo hai rok chaitok mano tui tam rok sanani muchung abo to ko oba heki to aro bulaya aro bu aro uro tam haingo oba heki to sini o ko hawa heki to tonglai mangla jemon je porsa emne line no mangnai oba heki to to leimai yakebo uro bono kasibu media rok abo kono ni nani bagi open base ka tabuk ni nok ni hoite je omo hai ke news climate bakhaktei bono miao kaisa chamung sramjak mani phalnogo bono omo ke bukhada tabuk nung nini affair